Ministério da Solidariedade Social e Inclusão, liuhusi Instituto Nacional da Segurança Social, lansa aplikasaun foun ho naran Mobile Apps INSS. Aplikasaun foun ne'e lansa direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompaña husi Ministra Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, Prezidente INSS, no membru governu balun. Prezidente Institutu Nasionál da Seguransa Sosiál, Arlindo Pinto, iha nia diskursu hateten, aplikasaun foun ne'e nu'udar plataforma ida hodi ajuda sidadaun hotu, nune'e bele hatene sira-nia kontribuisaun durante ne'e ba iha seguransa sosiál. Aleinde ita hadi'a prestasaun servisu iha administrasaun sistema seguransa sosiál iha rejime não kontributivu, ita konsege muda mekanizmu sistema pagamentu, liuliu ba ita-nia ferik no katuas sira ne'ebé agora besik liu no halo pagamentu iha nivel suku, no redús tempu hodi fulan tolu-tolu atu ita-nia ferik katuas sira bele hetan subsídiu ida-ne'e. Ohin ita halo lansamentu ba sistema aplikasaun Mobile App INSS nu'udar ferramenta dijitalizasaun ida ne'ebé sei tulun traballadór hotu-hotu no servisu-na'in sira hotu atu fasilita no hafasil liután ba informasaun sira durante ne'e traballadór sira hakarak atu hatene katak oinsá sira-nia kontribuisaun ba iha sistema seguransa sosiál. Oportunidade ida-ne'e agradese ba ekipa IT ne'ebé konsege dezenvolve sistema mobile app. Durante ne'e esforsu maka'as hodi dezenvolve to'o ohin loron ita bele atinje iha tempu ida lansamentu ohin. Ministra Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, Verónica das Dores, iha nia diskursu hateten, nonu governu konstitusionál liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, servisu hamutuk ho Institutu Nasionál da Seguransa Sosiál, esforsu maka'as hodi hadi'a prestasaun servisu di'ak liu iha rai-laran. Nonu governu konstitusionál liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun, MSSI, no Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, INSS, ninia kompromisu boot tebes hodi hadi'a prestasaun servisu no atendimentu seguransa sosiál ba sira ne'ebé kontributivu sira no mós ba não kontributivu sira. Ohin loron MSS no INSS laran orgullu tebes atu konvida ita-boot sira hodi partisipa iha lansamentu ida mobile app oras ne'e daudaun ita tuur ne'e, atu marka tan istória foun ba nonu governu konstitusionál ne'ebé maka seguransa sosiál prepara, hanesan ohin señór Prezidente esplika liu ona ba. Iha biban ne'e mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, aplikasaun mobile app ida-ne'e nu'udar meius importante ida, nune'e bele hafasil servisu-na'in sira atu hatene sira-nia kontribuisaun ba seguransa sosiál. Loron importante ida, liuliu ba hotu-hotu ne'ebé kontribui ba seguransa sosiál, ba sira-nia an rasik no ba sira-nia família. Ne'e forma de ita halo prestasaun servisu husi an liu ba ema ida-idak, traballadór sira, i servisu públiku, no servisu privadu, hodi bele, sira bele hetan garantia, sira iha daudaun ona saida para sira-nia futuru bainhira ou hetan apozentasaun ou sai servisu. Hafoin remata, ekipa husi MSSI no INSS fasilita kedas kartaun seguransa sosiál ba membru governu no benefisiáriu balun, hodi uza ba instala aplikasaun mobile apps INSS iha ida-idak nia telemóvel.